Tervist, Palutehnik. Palutehnik. Ahah. Jou mees, mida sa teed, kui LGA seisab sul ees? Anna meile parem üks nees, kuna meil vesi juba ammu keeb. Üks polu, kaks polu, kolm polu, neli. Palutehnik, tehke heli! Ja kui see tüm ei keri, siis poja läksid eri. See on patsi ja sõbu eri. Meil on Eesti veri ja mõttes klooga ranna meri. Ei ole vaja tee kriitikat, sest sõbus pitib parimad lüürikat. Ja pats teeb karmimad muusikat. Mitte just kõige uusimad, aga vana kool on mõnusam ja meie jaoks lõbusam. Meil ei ole võibolla kõige parim maine ja flow on veidi välismaine. Aga ikka parem kui mõni surfil laine. Muusika meie kaif, teeme seda kuni keegi meis laib. Vahel keldris väike paip ja siis on neil tee parem, alright? Siin on pikk patsa sõbu, siit tuleb pikk satsa lõbu. Siin on pikk patsa sõbu, siit tuleb pikk satsa lõbu. Chickity checki, manis piti mikri checki, keldi streami lekib. Spekki, kuidas mixtape pekib, kuidas helilaine kerkib. See teema siin on ehtne, karm nahkur ära heidi. Aga siin polnud siia vaja, meil on oma rahvas majas, nii et tõmba nihki. See pole mingi school party tuume, see on Palutehnikumi juube. Kas kuuled, pole kuulded, kas sa või meie korpus? Vahet pole igal grupil oma korrus. See sub siin päev-päeva järel kordub. Siin erinevaid inimesi leidub. Siiani peale puppa pole keegi lolle tegusi teinud. Ma nüüd küsin, kus kurat on pihvid ja tšikid. Miks ma siiani ei saa kasutada lifti? Võtan paverid välja, tõmban nihki. Yeah, kelder. Aha, tehke häält. Loodan, et arvate, et see lugu on päris nice. Kui midagi öelda, siis on lõua raid. Alright? Yeah. Now guys, it's time for bye-bye. Aha. LGA! Keila! Yeah!